Dawtmi le upatmi Chin miphun hawi hna, ni thaizing cu ralbawi kum saupi a rak kan ṭuanpiakmi Chinram chungin kan miphun a simi Major Van Ṭhio he tonnak caanṭha kan hmuh i Chin Media Network zong nih interview tuahnak caanṭha kan hmuh caah lawmhnak a tampi kan ngei ko. Hi atu ahhin Major Van Ṭhio cu interview kan van tuah lai. I Major Van Ṭhio ni thaizing cu kan sinah na rak kan leng khawh i hi bantuk hin interview hna kan in tuah khawh caah hin na cungah lawmhnak tampi kan ngei ko. Keimah zong kaa lawm tuk ve. I ni thaizing i interview tuah kan in duhmi hi a hmasa bik ah na chuahkeuhnak le na ṭhan ning hna hi na kan chim kho hnga maw timi kha hmasa bik ah hal kan in duh ko. Keimah cu Thantlang peng Tikir khua si. Kan ka pa Lian Tlung le Ngun Par hrinmi a si. Tikir khua in tang sarih ka awng i Hakha in high school tang hna ka awng. Mah cucun tanghra ka awn khan ralkap luh ding ah bawlung te hna in ka rak phi. Ka rak phit cit lio ahcun tlamtlinnak pakhat a rak um ruang caah bawlung cu ka kai kho lo i cun ralkap sawh in ka rak lut. I battalion ka phanh tikah khan kan bawi le pawl nih khan keimah ka konglam khan an theih tikah khan ralkap chung in siang kaiter. Siang kai law an ti, siang ka kaiter i amah khan degree ka ngah le cangka in Budindan OPS kha an ka kaiter. Cucun ralbawi kha ka rak si. Ah, si kan i lawm. I Kawlram ah zei bantuk dah ralbawi ah na hung chuah khawh timi hna zong atu ah na van chim. Cucun ralbawi tlawmpal na ṭuan hnuah buhmu level tiang, buhmu khan tiang na hung phan i buhmu na hung si hnuah khan civil lei zongah aa ṭhial ti kha kan theih i civil lei naa ṭhial tikah a zeika hmun ah dah zei bantukin dah zei rian dah na rak ṭuan ti te hna kha na kan chim kho hnga maw? Si ko. Hawi hlan bik ah ralbawi ka si ka khan pakhat ka si khan Hupin an timi khua ah ka ṭuan. Mah cu hnu cun Mumei an timi khua, cun maka cun Tasuhmu an timi Takhuaihmu ka ṭuan. Cu hnu ah cun Karen ram i Pha-an an timi kei a hlan cun Karen rak uktu kan ti lai cu kei Pawata an timi ah khin sisini citri ka ṭuan pah cun Biuha mu kan Biuha mu pa kha kei Pawata a si. I cucu kei Pawata pa Pu Chuh Sing Ui i sisini citri zong ka ṭuan pah khan a PA zong ka ṭuan pah. Mah cu hnu ah cun Mawlamyine a si ṭawng dai si ṭhan ah chuh kan timi khin ṭai hnu pu chuh ka sing patang ah khin citari sasi ka rak ṭuan ka rak si ka rak ṭuan. Cu hnu cun major ka reng kai i Tipaw an timi khalai ah ngai ah tung an timi khan kai ṭhial. Cu hnu cun Imma an timi khua ah kai ṭhial. Cu hnu cun Tama chosei chawh thiam ah Tama ṭhan ah chuh ah khin Tama Kusapiu Sipia Takhuai an timi Ṭawhnai nih Sipia Takhuai hmu khi atu i kan Kawlram i Naing Tamra zong U Wunci U Aung Min Tama chacho tam hmu si lio khan ama kutang khan ka rak ṭuan. Mah khan hnu khan a hmati se mo Wunci ṭhan ah U Aung Tawng nih khan keimah sinah rak ka ṭhial la ka ti a rak kau i cun a hmati se mo Wunci ṭhan ah khan Hnin Chai hmu in ka rak ṭhial. I a voikhatnak ah Mandalay khua ummi Virginia sehzung hmu an timi khin kum nga ka ṭuan. Hnin Chai hmu reng cun. Cu hnu cun Rangoon ah Wunci Yung ah khin admin director kum khat ka ṭuan. Cu hnu cun Bilin i a yachet sung an timi khin kum thum ka ṭuan. Civil ah hin Hnin Chai hmu in kum kua kheng te reng ka ṭuan. Ah, a sau tuk ṭung mah cucu. I Hnyun Jai Hmu i na rak ṭuanmi cu cucu atu na chuah hnu hin Hnyun Jai Hmu pension hna cu na ngah maw? Hnyun Jai Hmu pension cu ka ngah ti lo. Ralkap pension tu khan cun Pu Hmu pension cu ka ngah tu tiang. Civil pension khan keimah kha kum hra tiang rak ṭuan ding le cu Hnyun Jai Hmu civil pension zong ngah chih ding si. Asinain kei kha ramdang kal nak a hung chih tikah khan kum khat zong ka hngak ti lo kum kua khan ka rak chuah ruang caah khan civil le pension ka hmu ti lo. Oh, as tak e e e. I ralkap chungah hin ralkap an umtuning le an mizohning ah hin Taida pawl a simi hna le Khrihfa a simi hna cu rank te hna kaiter hna kha an duh ngaingai lo ti te hna kan rak thei pah tawn i khakha a rak si maw si lo maw zeitindah na hmuh ning si? Khakha a si timi hi beisei Tayaun a ṭhoṭha Cyrus Satan cu khoika hmanh ah a um lo ti kan theih. Asinain letuih cun keimah sining in cun hawi can ka si lo ka ca fiang ko. Aw, cutiang cu cutiang kan theih ahcun a za ko i khakha cu ruah thiam an an vei a theimi zong nih an ruat thiam lai tiah ka ruah ko. Cun ta Laimi pakhat na si, Laimi chungin ralbawi zong na si i atu tiang Pathian nih nunnak aan pek rih caah Laimi nih bochan taktakmi kha na si caah i hmailei caan zongah Laimi cun naa thlong kho bal lai lo i Laimi na chim zungzal ko lai i i Laimi ṭhanchonak ca hin herh ko ti na ruahmi pakhat pahnih a zei bik khi dah a si hnga ti tal kha na kan chim kho hnga maw? Ah, kha keimah ruahning ka chim si ahcun ram pakhat ṭhanchonak timi hin a herh bikmi cu human resource luta yimi ti si ko. Cun dutiah pahnihnak ahcun a pahnihnak ahcun natural resource ka si. E, kan Lairam ah hin natural resource cu atu tiang cu kan ngei lo kan ti kan palh lai lo. Nai hrawng cio te ah khan TD myone chungah khan vawlei tang thil chuak ko nak kha hram an thok cio kha si. Culawng cu Laimi nih hin natural resource kan ngeihmi kan chim khawhmi kha si. A um lo kan ti cun fawinak cun kan palh theng lai lo. E, cun Lairam ah hin natural resource kan ngei lo tikah lam pakhat kan ngeihmi cu human resource lawng a si. Human resource si tikah hin human resource chungah cun cucu fimthiamnak a dik ah si ko ruang caah khan kan Laimi kan Lai miphun kan Chin miphun kan Chinram ṭhanchonak ding caah cun ka kha human resource lawng kan hrampi si tin ka hmuh. So human resource hi Laimi kan ṭhonak kan ṭhanchonak ding caah cun thapek ding a si ti duhnak kha a si hei ti ko sih. Si kaw ting sing acozah a kai hnu khan tah Lairam ah hin zeidah ṭhanchonak kan hmuh khawhmi a si tiin na ruah? U Ting Sing cozah a chuah hnu hin kan Lairam hi biatak tein aa thleng ngai cang, a ṭhangcho ngai cang tiin ka hmuh. A bik ah Lairam nih kan herh ngaimi cu atu letter kan herh ngaimi cu lampa setuai hi a herh ngaimi a si. Lampa setuai um lo hin cun ṭhanchonak lam hi a har tuk ruang caah hin tu lampa setuai hin biatak tein cawn a kan nawrpiak. Kan Lairam ṭhanchonak ding caah na kum na kum ah khan kan Lairam ṭhanchonak ding caah hin zampung an hmanmi hi 42 billion hrawng si. I tukum ah cun khanak a let in hnasah in 80 above khan billion kha an hmuh. Chim duhmi cu kan Lairam kan Chinram ca zong hin cozah pi nih hin biatak tein khua a kan ruahpiak cang, a kan cawlpiak cang, rian a kan ṭuanpiak cang ti kha fiang tein hmuh khawh a si. A hmaisa bik. A ṭha tuk cu. Cuti si ahcun i atu Chin State ah hin ramkhel party ah political party hi a tam nawn te an um tiin kan theih i zei bantuk party hi dah Laimi caah zeizat dah thil an tuah khawh? Zei bantuk party hi dah thapek ding an si tiin ruahnak na ngeihmi hna tah an um maw? Asiloah cu party hna lawnglawng si loin independent in Laitlang ṭhanchonak ca le miphun caah hruai dingin independent zong in kal khawh dingah a ṭha ko tiin na ruat maw? Ah khasa phun hnih in ruah a herh rua lai ka ti. Pakhatnak ah cun kannih kan Lairam hi a harsa bik ram, ṭhanchonak lei ah a hnu bik ram kan si. Kanmah Chin State cu. Zeicah a harsa bik ram zeicah kan ti si kan Kawlram ah khin Taine pine 14 ummi cu 14 chungah hin Chin pine Siye hmui te hmuh an tuimi hi Kawlram pumpuluk in phiam hi ah hin 26 something lawng si. Asinain kan kan Chin state hi poverty hi 73 point something si. Cun kan thlau. E second a simi Rakhine hmanh khi 15 something lawng si. Second simi le the last second simi le kanmah the last hi kan thlau tuk rih. Kan Lairam hi harsa taktak bi hawi hnukhar tuk ai thlaimi kan si ti kha fiang si. Le tampi kan Lairam ca kan Chinram ṭhanchonak ding ca hin tuah ding a tam tuk. Kan herh kan baumi a tam tuk. Cu kan herh a tam tuk liangluangmi kan kan herhmi vialte tuahpiaktu ding minung cu kan herh, thazaang kan herh. Cucu a tuah a kan tuahpiak kho ding cu Central cozah pi lawng nih hin a kan ti piak kho ding si kan hmuh. Kanmah Chinmi sinak ding ah atu ah fimthiamnak lei ti le human resource le khata ngai zeihmanh kan si kho rih lo. Kan niam rih. Cun natural resource zeihmanh ka chim um ti lo. Cacun kanmah te i thil a ti khawhnak thazaang hi Chinmi nih hin kan ngeih khawhmi a tlawm tuk rih. Kanmah kan ram hawlawh riantannak ding caan. Ahcun kha vialte kan kan baumi kan chammi vialte tampi thazaang tampi in a kan chuahpiak khotu le a kan tawlrelpiak khotu cu Central cozah pi an si ti. Cuacun Central cozah pi bawmhchanhnak ding caah Central Party, Central Ruling Party hi hin i pehtlaih lawng ah hin Central Party bawmhchanhnak he tam deuh kan hmu kho hnga, kan cohlang kho deuh hnga ti ka zumh. Aw, cuti si ahcun ruling party atu lio caan i a kan ukmi hna party mu Bahu party ti ko seh mu Central Party hi he i pehtlaih khawhnak ding caah cun party dangdang zong cu an i tel ve lai. Cun individually independent khan zong in i tel khawhnak a si khomi a tampi a um tiin ka ruah. I cu si caah cun Laimi ṭhanchonak caah hin party a dangdang zong an um ko bantuk hin Laimi ṭhanchonak caah lungsaduhthahnak tumpi a ngeimi cu pumpak zong in hika lei ah hin nainganyi chungah hin lut in Central Party he hmunkhat ah rianṭuanṭi khawh ahcun Laitlang cu a ṭhangcho ko hnga timi ruahchannak kha a um tinak a si lai cu. A si ko, hmaanmi si. I, uh, i cuti si ahcun atu i Central Party kan timi uh, Kawlram ah khat le kap in kan chim si ahcun khat le kap in cun vai ah uh, Bahu acozah kan ti lai cu. Si. Mi Bahu acozah pi he i naihniam ngai in rian a ṭuan khomi sining kha Si. Makha Laitlang ṭhanchonak caah cun hma a kal ngai hnga ti duhnak a si cu. A si, a hmaan ko. I e, cuti si ahcun Laitlang ṭhanchonak caah khan a um ciami party lawng hmanh si loin cu bantuk central government ruling party he rian a ṭuan kho dingmi pumpak zong kha tha kan pek hna a hau, kan zohthiam hna a hau ti kha ruahchih ding a si timi kha atu ah chim na duhmi cu a si tiin ka ruah. Hi ka lawm ngaingai. I Laimi caah hin tah nangmah hi hruaitu va si law, zeitindah Lairam le Lai miphun caah hin thil na tuah hnga i na hruai hna hnga timi hi na ka chim kho hnga maw? Kha cu a kau ngaimi si. A kau ngai i hmuh tawk tein mu kan chim keimah hmuhnak ning in ka hmuh tawkmi ka chim ka chim si ahcun kan ram ṭhanchonak ding ca atu a thikhan base cu tu ka van chim bantuk khan natural resource le human resource kha si. Le natural resource hi anih cu second lawng si. Le natural resource nakin human resource kha a cici deuh. Le si asinain natural resource zong hi atu ah kan ngei lo pa ti daithlan um ding si lo ka ti. Laitlang cu hlan ah Laitlang kha lampa communication transportation a rak har tuk ruang caah khan zeimaw te pawl hna khin leicung leitang thil chuak zong kan hmuh khawh in um kho men. Kha zong kha a si kho rih hmio rin si zong kha si khawh chungin Kawl natural resource kha biatak tein Kawl holh ṭhan le chuahceng khawh le hman khawh zong kha zuam a herh ding ka hmuh. Cun number one a simi human resource tu ah khan cun pei ramchung ramleng hrimhrim in i bawmh hau ding ka hmuh. Human resource kha atu ah kan Kawlram kan Chinram um te nih kan zoh tik si ahcun human resource lei hin fimcawnnak lei hin ka tlak tuk in ka hmuh. Cucaah kan ti si ahcun na kum mi tanghra result Seda Aung Chet an rak tuah lio ah khan a chuah lio khan kha lio ah khan Chin State i tanghra awng mi hi kadang Tainipi ni vialte nak in an niam bik an si. E pakhatnak ah Mon Pyine State Taine Pyine 14 chungah khin pakhatnak si Mon Pyine an si. Mon State so Mon State nih khin tanghra awng mi khi na kum ah khan 46 and something percent an si. Cu lio cun kan Chin State in 16% lawng an si. Kan tlawm tuk. 16% lawng kan si. E cun tukum ah kan tla chinchin hoi. Mu kai lo a tla tu kan tla. Tukum ah pakhatnak a simi Mon State nih 48% an si ah Chin State in 11% lawng an si. 5% bak kan tla si. Human resource kha. So ahcun human resource kan lai panya fim cawnnak le kan lai ram herh. Cu pakhat chim ka duhmi cu hika zawn hin zeiruang dah la Chin State in Laimi hi fimnak hi tin kan tlak kan thluak hrim maw a niam ti hi van ruah ahcun nuhrinnak thluak he Laimi kan niam lo. Zeicah kan ti si ahcun na kum mi tanghra result a chuah lio ah khan Laitlang kha Dallas kan si ko nain or MC Siaun lai entrance an tuah lio ah hin Kawlram pumpuluk a dang in chawhbata kung thu a awngmi vialte kha Laitlang in ngabata kung thu awngmi pa nih a tei dih hna. Cacun Laimi hi nuhrinnak thluak cu kan niam bak lo ti kha chim khawh si. A fiang, a fiang. Zeiruang cu ti si zeiruang dah cucun zapi huap in kan tlak kun kan ti si ahcun Laimi kan sifah ruang ca si kan ka hmuhnak ah. Nuhrinnak thluak pinah hin a lenglei in bawmchannak tampi tuah zong a herh. Kan nih Laimi nih kan sifah kan tuah kho ti lo. Kan fale kha nuhrinnak thluak lawng tein an si cang. A leng le bawmchannak kan tuah ko ti kan ngeihchin a phanh lo ruang caah a si. Hawi cawn zat kan cawnter kho ti hna lo. Hawi thiam zat kan thiamter kho hna lo. Mah ruang caah cun Laimi kha fimnak lei khan hawinak an kan niamnak a si ko. A hram cu khakha sifah santlaih ruang zong khan si ding ka hmuh. Human resource caah cun fimcawnnak university hna kan herh. Ah, Si lai cu. Si, si zong cu herh dih. Eh, eh, mah he a pehtlai hin ram chung lawng si loin ram leng hrimhrim nih hin fimcawnnak lei hin biatak tein kan kan i zuam hin a herh ngai tein ti ka hmuh. Cun ramchung mi nih kan ngaihchiat a phanh lo tikah hawi cawn zat kan cawnter kho hna lo, hawi thiam zat kan thiamter kho hna lo, zeiti awk ṭha. Ram thumnak, ram fimnak khuasa mi Chin miphun hna nih hin cun si khawh chungin kan ram le kan miphun caah fimnak le thazaang biatak tein chuah a herh ngai tiin ka hmuh. Cun ramleng zong nih i zuam ve ding, ramchung zong nih a si khawh tawk in fimcawnnak in i zuam ding. Cun kan Laitlang hrim ah khan a zeiti si men ah fimcawnnak university pakhat cu kan ngeih hrim a herh ti ka hmuh. Culong cu fimnak cawnnak he saduh ka thahmi pakhat te mu pipan ka van chimmi ka si. Ah, si si. Cu Laitlang ah hin atu tiang ah cun university ngaingai hi kan ngei rih lo i university cu va um seh law university zong cu a phunphun khin a va um i professional line hei ti bantuk cawnnak mu savun cawnnak hei ti bantuk engineering cawnnak hei ti bantuk hna cule a sang deuhmi hu space technology tiang hmanh khi te ko la maw i khi tia cu kan va ruah phak rih lo hmanh ah khan kan hei duh ve ca hei chim ko seh i khi tiang hmanh khi Laitlang ah khan hruaitu hna nih kan ruah cu a hau cang ti kha na duhnak a si ko rua tiah ka ruah. I cucu human resource kan herh ning cang vialte a phi chuahter dingah fimnak cu kan herh hrimhrim. Kha kha Laitlang a hruaitu va si law kha kha na hei tuah hngami cu a va si hnga. Si. Cun ta a dangdang a zeidah a herh ti na ruah rihmi? A dang zong ah cun herhmi Laimi cu tam tuk kan ngei liangluang ko ai. Cu chungah cun van thlur deuh mu, a biapi deuh van thlur ahcun kan Lairam hin vei pakhat le pakhat khua pakhat le pakhat tlawn lam lampa setway timi communication transport hi a herh tuk ding ko. Hi zong hi biatak tein zuam a hau ding ko. Cun kan ram hi zoh tikah hin facang cin khawhnak nelrawn bantuk leikuang tampi tuah khawhnak hmunhma kan ngeih lo tikah hin khanmi thingthei cin hei ti pawl cinthlaknak le cun a fawinak cun saipiu muimiu kan ti lai cu cun saṭil zuatnak zong kan Laitlang hi tampi tuah khawhnak a si ti ka hmuh. Cinthlak le saṭil zuatnak zong hi biatak tein kan zuam zuam ahcun tuah cun thazaang pek ṭha ngai tiah ka ruah. A si si a si ngaingai mi si. Pakhat te ka van chim ta mi cu electric Electric power. Electric power zong hi si khawhnak chungin hi zong hi zuam timi zong kha khuate tiang in khua mute lawng si khuate tiang zong khan electric hmuh khawhnak ding tiang zong khan hi zuam a herh ti ka hmuh pakhat si. Cun mino mino lei cawnpiaknak le thazaang peknak cun nu lei nu lei nubu lei rianṭuannak thazaang peknak ti pawl hna tiang zong hin thazaang kan pek hna si zong hi thazaang pek herh ti zong khin ka hmuh fawn. Cun atu nai na van chimmi khan party kong he aa pehtlaimi ruling party timi zong kha atu na chim na ruahmi ka ruahmi he aa kaih ngaite. Le zeitik tiang paoh hin ruling party rumro hi tongta bochan kan bochan ti kha si lo. Bochan caan um lai mah te thil ti khawhnak caan than kan ngeih caan ahcun kha mah te rian kan um te ko lai. Mah i ti khawhnak mah ram mah miphun ca mah te i ti khawhnak thazaang kan ngeih hlan chung kha cu kan duhmi kan herhmi a kan tipiak khotu a kan bawmchangtu hna sin khan bawmh kan hal lengmang hna ka si ko. Khan hna kan bochan hna lawng khan khan hna i kanmah le ti khawhnak hmanh kan ngeih fawn ṭung lo si ahcun khakha bawmtu kan ngeih fawn lo si ahcun kan ram kan miphun nih khi ti lam ka si. Asinain khaka chung ruling party van ti tik zong ah khan hi hi ruling party rum roro in kan dir ah ti than a si lo. A dang party pawl Lairam ah party pa um ko hna seh. Kha vialte party dang he zong khan kan kawm dih lai. Kan bawm dih lai. Zapi tein zei bantuk party in si zong ah ram le miphun a dawt ram mipi ṭhanchonak ding caah rian ṭuanmi ma zei bantuk party in si zong ah zei bantuk nu si zong ah kan bawm dih hna. Zapi thazaang in cozah central cozah na bawmnak si zong si ramchung um zei bantuk party in si zong ram dawtu mi kip le party kip he i bawm in rian kan ram kan miphun ṭhanchonak ding caah khin ṭhatnak ding caah khin i zuam ding. Ṭha tuk. Chun vei atu ah hin Laitlang i an ceih lengmang, an chim lengmang mi, an tuah pah lengmang mi cu sia zuatnak hi si. Si. Seipiu mui mui kan ti tikah maw? Sia hi vawleicung ram tampi ah a ummi a si lo hihi. Laitlang hin sia hi ṭha ngai. Sihmanhsehlaw sia, sia hi saram dang bantukin fial khawh zong an si lo mi cu a sa i hrim a sa zong a thaw. Si, si. A ṭhami zong a si. Hi zong hi atu Australia nih i caw an zuat i vawleicung ka zakip export an tuah bantuk hin mu an tun bantuk hin Laitlang zong hi sia zuatnak hna kan tuah khawh i kan vei khawh si ahcun vawleicung ka zakip zong ah hin vei ah meat production an ti i sa chuahter i vawleicung ka zakip ah ti khawhnak lam tiang hmanh kha kha zong kha a lam um ko tiin ka ruah i cu zong cu tuah ding a ṭha in na rak ruahmi Laimi ah hruaitu va si law cu zong cu tuahmi a ṭha tiin na ruahmi a si tiin ka ruah tuah Si, si. I a cu pinah hui kan chim ahcun fimnak lei a si, communication lei mu, lamban satuiji lei zong a si. Cun atu ah seipiu muimiri lei zong mu, cinthlaknak lei zong hi a si. I a kha pinah Laitlang he aa rem bik ko i ṭhanchonak ah kan tuah khawh ko lai ti na ruahmi a dangdang zeidah a um rih? Oh maka zawn lapa se tui timi kha pakhat te ka van bei takmi cu motor kal lawng si loin airport zong kha vanlawng zong kha a zei ti sem ngeih kan herh ding ko. A se bak mi si a se bak. Si si si. So Si si si. A si. Cun kan Lairam ah vei zong kan herh ding ka ruah. Panya yi pin ah khan ngandamnak lei. Oh, chiangmai oh, si ngandamnak lei a si. Si chiangmai zong hi patak tein hi zong hi kan zum a hau ding ka hmuh. Sizung ṭhaṭha zong dir khawh zuam ding. Cun calong si loin cozah lei i sizung lawng si loin kanmah pumpak personal hrim khan ngandamnak lei lungfimnak kan ti lai cu khi zong hi individual hrim khan theih le vei zong hrim kha kan herh. Hi zong kha sizung lawng bochan loin pumpak hrim fimnak lei chiangmai lei mu ngandamnak lei theihthiamnak kha tampi kan herh ding ka hmuh. A si. Media cule a ve publication ti lei communication hei ti lei hi ta Laitlang ah hin hi kan tuah khawh lai tin na ruat maw? Ah kan tuah khawh ko lai tin ka ruah. Cun tuah awk hrim zong si tin ka ruah. A herh taktak tin ka ruah. Zong cu ramchung ramleng mu ramchung ramleng a pehtlaihnak naih tein a pehtlaih ka ti ti rianṭuan ti khawhnak cu hi a herh tukmi kan ka ruah. Kanmah pawngsung mu fimnak lei zong si ciam a si pawngsung a zeizong te a herh tuk ding ka ruah. Cule khat lei kap i kan zoh rih ahcun sibuai kan ti lai cu thilri lei ṭhanchonak lei ah hin mu hi zong ah hin Laimi nih kan bau ko rua ti kan ruahmi hi ta banking system mu i financial management ti zong hi Laimi nih hin bank pakhat an ngeih cang i ban paing timi hi Laimi an um rih rua lo ta ka ruah. Ka thei rih lo. Hi bantuk hrim kan herh. Si si si. I ruahnak ah atu Australia hna hin Laimi tampi an phan, America zong Laimi tampi an phan mu. I inn cawk an duh, motorka cawk an duh, a dangdang an herh a pang tuah an duh tikah van ah paisa va cawi a hau. Tikah van nih an coih hna tikah hin paisa a tampi kan ngei i paisa bak hi kan pek cang lai ti mat khi an duh lem lo. Zeitintiah van nih a miak kha a lung a yin an pek hna cun a um tuk lem lo i cucaah cun kum hra ah kum 20 ah kum 30 ah tiin van nih an rak ti hna a si i tinga an pekmi nihin ni tinga ban in an cawi i tinga an pekmi khi tunu kum 30 ah cun ting 15 a va si te lai. A letin ban hi an miak cu. I kha bantuk zong kha kan ruah a hau cang ti kha ruahnak ka ngei i nang zong Laimi chungah kha bantuk khan hruaitu hna nan va si khawh a si ahcun Laimi hi khale zong khan forhfial ding an si lo maw ti te nak ah ka ruat pah cu. Ah si si a hmaanmi a si. A herh taktak mi si. Si kha bantuk zong kha a haumi in ka ruahmi a rak si. Cun khat lei kap in ruah ding cu social development timi a um rih hoi. Si. Social development ah hin Laimi kan sining ah khin a dangdang a herhmi zei hi dah zei dah zei hi dah tuah ding timi tete ah khin pakhat le pakhat kan i zohkhenhnak ah uh hika ram ah hin cun HK an ti, Child care an ti, hi bantuk i zohkhenhnak te khi a tampi a um cu. Cu bantuk cu bantuk cun atu na chim kha ciamayin timi ngandamnak lei na timi zong ah khan mu kha bantuk zong ah khan atu khan me baya Medicare te hna um hi kha bantuk kha sifak ngakṭah ca ṭha tung mi si. Si. I kha bantuk system te hna zong kha Laitlang ram ah chuahpi a hau ko lo maw ti te hna kha ka rak ruat pah i. Si si. Khakha cu a herh tukmi si. Mirum ram hmanh ah Hi bantuk thil an tuah si cu kan i sifak santlai lo chinchin cu khakha a herh tukmi si. A si bak mi si, a si bak mi si. Cu khat le kan kan ti kan tlang, kan zu kan sa, kan nga, kan saram hna zei bantuk in dah kan mi hna zei bantuk fimnak dah na pek hna hnga, zei bantuk in dah hi zong hi Si. na tuah hnga? Khakha a biapi tukmi ka ruah. Ka holh kan chim si si ahcun pa uan cin Pa Un Cin နဲ့ တစ်တောထိန်းသိမ်းရေး ka ti hna. Cu zong ah cun Kawlram zong ah cun pa un cin na ti to thing pa un cin thing ting na ti to i wunci ṭhan ah tiah wunci pakhat zong ṭawm an pekmi si. Kan Laitlang kha kha herh tukmi si. Le a ṭhu taphin cu tlang lo Kawl cun Sui-piang tawn hna sin an timi khi tlanglo a si khawh chung hi hi kan hloh. Hi hi tlanglo tuah lo hin tlanglo zaka ah hin zeidang cinthlaknak theithei maw hnisi kum saupi a nguhmi tlanglo cu kum fatin te kan tuah kum fatin kan ba tuk. Kum fatin tu voikhat te lawng a zin hi tam nawn saih in cucu a cia sa ai va lawh tlawmpal va zoh khan tuk tak e va lawh a theipar va zum menmen khan tuk te pawl maw thazaang zong thazaang zong a dam lai cun re zong a thei deuh ti lai lo cun a miakmai zong kha a tam deuh fawn lai kha pawl kha hnisi kum saupi a nguhmi thingthei cinnak hi ti pawl maw kha pawl tawng nga sin i timi hi tlang lo tuah hi a si khawh chung cun a sa kan ṭhu hau ka hmuh kan thlen hau ti kha ka hmuh cun cucu tlang lo Thingram zohkhenhnak ding caan vei a herh bikmi cu tlanglo tuah lo kha khakha biapikmi si ko. Tlanglo kan tuah ruang caah hin kum fatin te a lo kan tuah ruang caah hin ram a kangh le vawlei a rawh ram a rawh ka phun dang si rih. Cu lo kan tuah ruang hmanh ah hin lo hmun a si lo lo kan val zong a kangh chih dih. Ram tam tuk a hrawh. Si sa cun hi tlanglo tuah hi biatak tein a dang ning maw a dang nilan kan thlen hau tiin ka hmuh. Thingram kan Lairam le thingram le hno hninghno seh ti kha cu kha duhmi pakhat si. Cun cucu thingram titaw thingtangi kan van ti cu zeidah a van pehtlai kan ti cun saṭil saram zong kha minung zuatmi si zongah cun amah Pathian pekmi minung zuatmi si loin ram chung ummi saram ca hrimhrim khan khakha a herh tukmi si ding ka ruah. Le ram zong kha thingteng ding, zohkhenh ding. Cun cu chung i ummi saṭil kan ti lai maw? Kha hna zong kha a si khawh chung in lo tlau lo ding in maw kah chinter dun khan tuah zuam ding kha kei cu saduh ka thahmi pakhat si ve. A ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk. E, ṭha tuk. Voi ah hin ta Nainganchia ramdang pawl he networking tuah khawh ding tete hi ta a zei a zei vial khi dah Laimi nih kan tuah khawhmi a um tiin na ruahmi tete a um maw? Um ko tiin ka hmuh. Eh, network tuah hi vei mass thu bi kan tuah hrim herh ko ka ti. A tuah na tla si khawh chung rang lei tuah kho paoh hin ka ka ṭhahnemnak kha kan khansa colh lai. Fimcawnnak lei zong si ah cun ciammai lei si zong ah cun sipuai lei sipuai le rianṭuannak mu khate pawl hna zong kha tuah khawh si tin ka ruah. An bia tahchunhnak ah ka chim si ahcun atu Melbourne ka hung phanh chung te zong hin khakha farm ah khan lila hi ka va tuah. Bia cun kan Laitlang mitsur ṭha tuk si Laitlang hin huai te pawl na hai te an tuah ti si. Mah ruang ca cun hihi kan Lai tlang thil ṭha tuk a ong min cangmi hi sipua phit in mu ram le mipi ca tiang ṭhanchonak ding ca tiang ah a ci ci tiang tuah khawhnak ding hi zeitindah nilan um hnga ma ti kha ka va lehla tikah khan farm ah ka va kal tu farm kha second ṭhawng ka kal. Ka va kal chungah cun farm an boss te pawl hna kan tong hna ṭha tein pa tla pa zong pehtlaihnak kan tuah. An nih an timi kha cu kan Laitlang i a ṭha tuk cia cangmi mitsur le apple cu a si. Mah khakha an tuah ning ka va leh tikah khan khataning hawi hna khan kan Laitlang hna khan va tuah kho selaw khakha kan Laitlang ca ṭhathnemnak a chuak ding si. Atu ka van chimmi tlang lo tuah fawn ṭung i zat fawn ṭung lo ram lawng ram lawng thingram lawng hrawh lengmang nak sa cun kha bantuk te pawl hna kha sapit mitsur dum te pawl hna apple te pawl hna kha anmah rammi an tuahmi bantuk hin teipa ni cia cia te khan i tuah kho seh law kha kan Lairam ca ṭhat tam tuk cu kha tiang hna zong khan network khan tuah kho seh khan a tuah seh law zapi nih khan Lairam i hika ram ram thumnak a phan kho lomi ca khan cun chim len ko hmanh ah khan a ruah awk ziahmah kan thiam lai lo. Cun network zong si an bia video tiang zong a phunphun sa tuih le tuih khan piah hna usih. Ka lawng chim lo si lo khan maw. Kha. Kha kan tuah hna seh law khakha zapi zong kha an lung lut khun lai. Ṭhathnemnak zong kha a te seh tein detail bak tein ṭha te chim a cawnpiak ahcun kan Lairam caah a poi ngai kan timi tlang lo tuah hi cu caan zeimaw caan ahcun kan thlak khawh te lai ti ruahchannak ka ngei. Aw, he a ṭha tuk atu i na chim i nangmah na hmuhtonmi chungin Laimi caah Lairam ca hi bantuk te kan tuah khawhmi a si ve ko rua ti na timi tete hi Laitlang zongah na va chim na va cawnpiak hna a si ahcun Laimi kan ca hrimhrim ah bantuk te hi ṭhathnemnak a chuahpi lai timi kha Si. E, nai ka va ton hna zong cun farm an boss pa cu anih kha uai sehzung zong a ngeimi si. Cu mitsur dum nganpi tuahmi si. Cun apple dum nganpi ngeimi si. Cun khi kan Kawl ram ah khan cu piu chian kan ti lai cu. Nursery. Pangpar phun thing phun cinnak a tuahmi si. A dum chung ah hin pangpar kung lawng te hi phun za le phun sawm nga tiang ci. E zong cu video suimilam pakhat le cheu chung a te seh in kan va zeih dih. E kan cawlcangh ning an tuah ning vialte zong kha zong cu Laitlang ah ka phorh lai ka ti. Laitlang ka phorh lai cu video ca te va piah ding. Cun a bik ah nangmah zong cu hika hmunhma pi um ni si pa can bik na si tikah nangmah zong hika zong khan na rak um lai. Nangmah kanmah zong kha ramchung ramleng khan pehtlaihnak kan tuah lai i nangmah nih a hrampi khan khata khan na rak um lai. Hika midang pawl fanau pawl a herhmi zong khan nangmah nih khan na rak tawlrel pi hna lai. Ramchung ramleng khata khan i pehtlaih khawhnak zong kha tuah ding zong kha salu ka thahmi si. Salu ka thah. E, atu i kan boss pa zong cu kan Laitlang kha a se un sa tuk. Laitlang Kawlram tlun ai tim lengmang. E, zeitindah tlun a ṭhat hnga ti nilan a kawl cuahmah lio si. Khi lio khan kei kha Pathian ram hruainak thawng a sin ka phan. Ka phan. Amah zong hi atu a ra laimi kum fur dih hrawng han cun Kawlram ka tlung lai ti le lai. Ka tlung lai i cucu Laitlang tiang na ka tlunpi lai ti. E, Pathian ram ra si ahcun cu zong cu Laitlang tiang zong na ka va tlunpi khawh si ahcun amah mi hmuh kuttongh tein a hmuh le thingram um tining vawlei um tining a zoh lai khua cang ting a zoh lai zeimawzet cu kan Chin ram caah hin ṭhathnemnak amah a si khawh tawk cun pakhat khat cu an kan bawmh khawh te lai ti ruahchannak kan ngei. Le zong cun amah lawng cun nangmah zong kan bochan thiamthiam. Kan i zuam hna lai cu. Kan rak zoh hna lai cu. I atu na chim bantuk khan atu cu cinthlak kong kha va si ko mu. Laitlang ram khi kan zoh tikah Laitlang i a chuakmi thingthei hna khi mu. Khi zong khi tuahṭuan ning kan thiam a si ahcun thil tampi a kan bawmtu a si tiin ka hmuhmi a um i cu hna zong cu Laitlang i hruaitu hna nan va si khawh a si ahcun Laimi cawnpiak ah a herh ko rua tiah ka tuak tawnmi pakhat i nangmah zong nih na ruah ṭheo lai ti ka ruahmi cu thei a tam tuk a chuak. Si. Mi thei hi a hmin i a ṭil a dih ko cu. Si. Kan ei cawk lo cu. Si, si, si. Cu bantuk cun rairo te hna, tankang te hna, cule mutin, langla ti bantuk hna thingthei hi a tam tuk a chuak. Si. I kha bantuk hna zong kha ngaingai ahcun Oya power te hna mu motor seh te hna khi von ngei ve usih law khati khan chungkhar pakhat hmanh nih khan kha bantuk tete kha an tuah hnga i atu ah ramdang ahcun vei finger food an ti i hi bantuk te i mi pe hlaw bantuk hi van i lak pah i van ei pah bantuk phun te an tuahmi hi a man a fak tuk cu. Khi bantuk te hmanh khi kan thil thei te hmanh nih khin a chuahpi lai tiah ka ruah. Hi kha bantuk hna zong kha hruaitu hna nan si ahcun Laimi va cawnpiak i atu i na chim cang bantuk khan thing le ram hna zong kha hninhnoter ding, kan va, kan zu, kan saram hna zong kha karhter ding ti na timi chungah khan thlak hi mah khan Mirang nih self survival an ti i mah pumpak nunnak ca hrimhrim ah khakha bawmtu hrimhrim a rak si lai tiah ruahnak zong kha a um i Laitlang caah ṭhanchonak nan ruah tikah kha bantuk tete zong kha nan cemh chih ahcun a ṭha hnga ti kha ruahnak kha cheuh kan duh ve mi a si. Si, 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 si. Ka cinken ko lai, ka ruahnak zong kha a herh tuk mi si. I hmailei hmailei caan kong ahohmanh nih kan chim kho lo sihmanhsehlaw Pathian kut cungah a ummi kan si, Pathian hruainak bantukin kan si lai i nang zong hika na rak phan. A tlawmpal ah Laitlang ah na tlung lai i Laitlang ah thil umtuning zong a hngal cangmi na si. Cule Kawlram zongah Kawlram ralkap nih an uk chung vialte zongah khan ralbawi a ṭuanmi na si i hi ralkap an umtuning zong a hngal cangmi na si. I atu na chimmi chungah khan vei ka lung a tling ngaingaimi cu ruling party hei hmunkhat i rian kan ṭuan kho lo ahcun Laitlang ṭhanchonak ah hin kan duh ning in kan tuah kho lai lo ti na timi te kha makha makha kha a dikmi a si rua tiah ka ruah. I kanmah te nun cu kan duh ko ee, sihmanhsehlaw kanmah te kan nun khawh lo ah kanmah te kan nun khawh lo lio ah hin kha bantukin central government ruling party i bawmhnak kan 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 herhmi a si tiin ka ruah. I kha bantuk te zong kha Laimi a dangdang zong nih ruat cio hna sehlaw kan sining nih kha level kha kan si caah kha kan chimmi a si. Kan duh tuk caah a si lem lo ma kha. Sihmanhsehlaw Laitlang ṭhanchonak caah Lai miphun caah hi bantuk i kan rianṭuannak hma kal deuh ding ah hi bantuk kan tuah hin a si khomi a si. Atu ah mithmuh kuttongh i kan hmuh cangmi a si mu. Atu a ra laimi kum hna ahcun 80 billion hna hmanh an i tim cang timi kha kanmah Laimi party nih kan ngei lo cu. Mah khakha ruling party nih kha va siseh chuahpiak hna an ti lawng ah a cangmi si cu. Kha bantuk a ti khotu te kha kan herh cu. Hi kha bantuk na chimmi te hna kha kan hna tla ngaimi si. I kha bantuk te zong kha Laitlang na phanh tikah a dang party pawl an si ah hruaitu dangdang a si an si ah chimh le theihhngalhter cu a herh ko rua tiah ka ruah. Si. Hi nangmah pumpak zong nih kha bantuk te kha na kalpi khawh a si ahcun Laimi cu kan i thleng ko lai i kan ṭhangcho deuh ko lai i kha chung khan atu na chimmi human resource, natural resource ti bantuk hna kha duhsah in Si. van zoh sal kanmah tein kan nun khawh caan kha um te ko lai ti Si. ruahnak cu ka ngei ko. Si, si. I atu kan i ton cu man sung ngaingai seh. A ṭha tukmi kan i tonnak a si. A dangdang chimcah na duhmi a um rih maw? Hika hin kanmah Chin Media Network hi hika hin kan um i hi bantuk hin interview hi kan tuah pah ṭheo hna i chimcah na duhmi dangdang um maw? Laimi kong ah siseh, ramdang i a ummi atu ram thumnak a ummi Laimi zong na hmuh cang hna i maw? An nunning, an cawlcangh ning zong hi cah na kan duhmi a um maw timi kha na hmuh bik ah. Si. Maka zawn khan vei hihi hika zapi zeimaw te tonnak caan te pawl na siang cu biak an te pawl na zeimawzat caan te ka hmuh caan ah hin hi te hi vei ka chim lengmang mi si siaherh mi te mu chim le va ka ti ruang caah khan kai lawm tuk ka lungsi tuk. Le hawi hlan bik ah kan Kawlram cu vawleicung ram ah hin ram hmasa bik chung ai telmi le zapi theihmi si. Cu chung hmanh ah cun kan Lairam hi kan Chin State hi a niam bik, sifak harsa bik ti kha si. Cucu vawleicung ti kan ti cu vawleicung ah harsa bik kan ti zong ah chim khawh si lai dah ka ti. Ah, si ko. Cu bantuk harsa bik mi dirhmun nih kan dirnak vawleicung ah ram sang bik, ram nuam bik, ram ṭha bik, ram ram ṭhangcho, ram fim timi kan hong phanh tikah hin kanmah fimthiamnak ah a si lo ti hi kei cu ka pommi si. Pathian thawng, Pathian dawtnak, Pathian cawisan a si ti ka ruah. Zeicah kan ti si cu cu hlan ah ram chung ram leng ah rak chuak timi hi fimcawn a kal timi hi biatlawng taktak te kan si. Cucu an fimnak nih a phanh ruang caah ramdang phan nih ramdang ah fim a va cawk kho ding tiang in fimnak thiamnak an ngeih khawh ruang caah an kal khi si. Atu ahcun catang tangkhat a awng lomi nu, a awng lomi pa zong nih ramdang kan phan. Cun fimthiamnak ah a si lo ti kha zakhat zakhat kei cu ka pommi si. Zei ruang si kan ti cun Pathian dawtnak, Pathian lamhruai, Pathian thluachuahnak si ka. Cucaah cun ram thumnak a phanmi hna nih hin ram thumnak kan phanh hi kanmah fimthiamnak, kanmah thawng a si ti si lo Pathian dawtnak a si. Pathian cawisannak a si ti hi thei hna usih law Pathian thluachuah a si ti thei hna usih law hi Pathian thluachuah le Pathian dawtnak hi thei peng hna usih. Cun a rel zong hi rel peng hna usih. Cun Pathian thluachuah zong hi amah duh ning hoih tein. hman thiam zong hi a zuam hna ti kha pakhatnak cu cah ka duh a si. Cun a pahnihnak ah hi bantuk ram thumnak an hung phanh tikah kanmah ram si lo. Mi ramdang kan rak penhmi hna si. Mi ramdang miphun dang lakah e cu mi ramdang miphun dang tampi lakah rian kan ṭuan i khua kan sak tikah hin Laimi kan miphun kan nunphung thlah lo tein phiat lo tein thlah lo tein hi ramthum fimthiamnak thil ti khawhnak hi lak khawh zuam hna usih ti kha chim ka duh fawn. Cun miphun dang mi ram dang ah mi tlawmte dirhmun kan si tikah hin kanmah kam kan tlawm chinchat pakhat le pakhat rualremnak dawtnak hi ngei khun hna usih ti zong kha sim ka thahmi a si. Cun kan Baibal ca chung zong ah Pathian nih timi cu nawl ngaih hi raithawinak in ka duh deuh ti khan Baibal chung kan kan hmuh le. Cun vawlei lei mifim min thangpa Augustine zong a timi kha ṭhatnak vialte hna hringtu an nu cu nawlngaih a si ti. Cucaah cun kannih kha ramdang ah kan phanh a bik ah ramdang kan phanhnak kan umnak ram miphun hna i le cozah hna i an chuahmi nawl upadi zong si ah cawnpiaktu mazei an si zongah nawlngaihnak hi ngeih a zuam hna usih ti zong hi chim ka duh fawn. Cun a bik ah kan ram kha ram harsa tuk a si ruang caah hin ram harsa ram niam tuk a si ruang caah hin tuan i kan chim bantuk khan kan ram kan miphun ṭhanchoternak ding caah cun human resource le natural resource a si ko. Le natural resource cu kan ram ah zeiti pipa in atu tiang cun kan tuah kan hmuh khawh lio ruang caah kan nih Lai miphun ca Chin miphun ca kan ram sannak ding ca kan hriamnam ngan ding cu kan bochan ding cu human resource ko ti ka hmuh. Ahcun khakha fimcawnnak kha si. Le cu fimcawnnak cu kan ram chung hmanh ah si ram chung ummi Chin miphun nih kan sifah san kan tlaih lo tuk ruang caah kan fale hawi ca kan cawnter kho hna lo hawi kan thiam tuk zei ti awk ṭha si hlah. Hi ram thumnak a phanmi hna anmah rammi bantuk minung bantuk a khui i fimnak cawi khawhnak a khui i a ngeimi hna Chinmi hna nih hin hi ramthum fimthiamnak si khawh chungin ram le kan Chin ram kan kan Chin miphun caah hmai khawhnak ding sersiamnak ding caah hin lak khawh i zuam hna usih. Fimcawnnak biatak tein nupa hrim nih hin forhfial he hong kan zuam hna ti kha saduh ka thahmi si fawn. Ṭha tuk ṭha tuk i i tuzaan i hi bantukin caan na kan pek khawh i interview hna kan in tuah khawhmi cu lawmhnak tampi kan ngei. Si ka ka lawm tuk ve. E, pakhat te baka zawn te pakhat te ka van tan pe ta ka van duh rih cu beisi ka van hrelh ta dengmi kha kan ram le kan miphun dawtnak lungthin hi nunter peng usih ti nunter peng usih. Cun ṭhawnter chin usih, cahter chin usih. Kha song kha a hnu bik te mu pacah te ka kan hret ta ding ka te kong chim ta si. Kha siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk si. Kha si lo cun Pathian nih thluachuah pe ko seh law. Hmailei caan zong bantuk in tonnak caan ṭhan te ko seh law mu. Ah siseh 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 ka lawm tuk hringhran. Si si ka kha chung khan cohlan awk ṭha mi tete cung ah khan Pathian tu nih khan kan ram le kan miphun caah khan thluachuah kan pek ṭhan. Kha siseh law.